Ninja. Un flot de lumière s'empara de mes yeux. Les reflets bleus de l'azur écarlate couvraient les terres de ses bras dorés. La bienheureuse avait les lèvres de corail. Par son sourire étoilé, dissipait autour d'elle le parfum des lys, l'amour des enfants. Je me suis surpris par ce bonheur immense, et une folle curiosité remonta en moi. Qu'est-ce qui vous rend si heureuse? N'avez-vous pas peur de la mort? La belle gazelle de ses accents harmonieux me répondit par un discours ineffable. Je n'ai point peur d'une mort. Je me prépare pour m'y rendre joyeusement. Oh, que c'est une chance de savoir sa fin. On profite bien des heures. Chaque soir est une grande fête. Le paradis est terrestre. Vivons-le. A fallu que le sida me visite, que je connaisse la douceur de la vie. Nous qui vivons dans cette prison incertaine, avons la valeur de 60 secondes. Il ne sert à rien d'inventer les ondes dans cette fontaine de liesse. La vie est belle si nous la voyons ainsi. Vivons, vivons sans penser au malheur. Si je plains sempiternellement mon mal, que dirais-je de mon ami du bagne? Et les fous sans domicile fixe, environt-ils les morts qui ne vivront plus? La science nous soigne par sa main précieuse. Les éclats de la lune ne brillent pas que sur les autres. J'apprécie mieux les jours, je profite des minutes. Le sida fait de moi l'un des hommes chanceux. Empereur, vois-tu ce roi sur son fauteuil doré, les pieds oisifs et les mains tranquilles? Il ne marche pas ni ne manie. Ses mains sont ses aimables serviteurs. Qui le vend-il toute la journée? Ce sont ses lumineuses reines qui lui donnent son repas, tel un enfant. Ses pieds représentent ses hommes, aux allures de panthère, ses forces ineffables qui le traînent sur leurs épaules sans répit. Pour un glorieux empereur, un dieu terrestre, les membres ne servent à rien, ils sont nuls. As-tu déjà vu un roi se plaindre de ses grâces? Ne te morfonds pas, mon cher ami. Tu es mon empereur du sommet des cimes. Tu es élégant, mon homme chanceux. Les hirondelles nageaient dans la mer éthérée. Les fleuves souriaient au tout bleu firmament. Quand l'étoile d'aurore sur la crête infinie fit sortir sa ronde tête, comme un guerrier vainqueur. L'ébène campagnarde souleva ses feuillages, et les fleuves embaumés, des glycines rouges jaunes s'élèvent loin, très loin vers les cieux. Les papillons amoureux de la vie, de ses charmes, vont réveiller leur père de leurs retraites apaisées. Les fourmis et les abeilles des plus grandes usines se remettent au travail, elles sont fières de servir. Dans les châteaux liquides, les jolis poissons dorés, comme de douces sirènes, attirent les princes voyageurs. L'âme de Dieu dissipe les ténèbres nocturnes, l'esprit des hommes chante les malheurs inconnus. Tout est beau ici-bas, la vie, une charmante étoile que Dieu nous a offert. Mais l'homme ne voit que le mauvais en toute chose. Il naît de jours sombres si l'homme ne l'assombrit. Il n'est point de pépins si l'homme ne l'invente. Laissez-moi vous conter cette enivrante histoire. Où à l'état premier, l'homme était tout joyeux. C'est un pays chimérique, fait d'argent et d'airain. Les eaux qui coulaient de ses fontaines diamantées vomissaient le bonheur, l'amour et la paix. Chaque homme se voyait le plus chanceux de la terre. Par un heureux hasard, deux touristes en virée sur des chevaux célestes visitèrent ce palais. Ils étaient emportés par ce flot qui était. Ils se disaient tout bas, comment s'aimer si tant? Le premier voyageur fixa le second et lui dit, connais-tu la raison de leur sourire ineffable? Je suis bien suspendu à des nuages bleus. Ils sont si indigents et ne nous égal point. Oh, on a des étoiles, le soleil et la lune. Mais insatisfaits de ces choses, nous voguions tous les jours à la quête du bonheur. Ces pauvres villes hommes n'ont ni argent ni cuivre, et ils ont le sourire. Qui nous manque chez nous? Allons-nous enquérir les sources de leur joie? La vie se rébelle. Si nous suivons leur pas, les deux chevaliers aux allures princières s'avancèrent vers les dieux, les plus belles humeurs qu'ils n'aient vues dans leur vie. Oh, mon cher ouvrier, qu'est-ce qui te rend si fier? Est-ce tes meurtrissures ou tes lugubres besognes? Vois-tu ce mendiant qui, au loin, tend sa main? Les plus misérables. Si je ne sors pas mon corps pour mon grand maître, il mourra de faim et de soif si possible. Moi, je suis très chanceux. Car je mange avec lui, c'est bien moi qui tique la couleur de ses jours. Il est mon esclave car il mange mes miettes. Dieu a fait de moi l'un des hommes chanceux. Mais pas subtil, les touristes devant le mendiant se retrouvent. Oh, tes lèvres de corail font la clarté du ciel. Qu'est-ce qui te rend plus heureux que les autres? Un ton franc et peu. Le mendiant répondit, j'ai l'aise des seigneurs, je ne travaille point. J'ai les membres inactifs, mais je suis très heureux. Les hommes que voici sont mes fidèles serviteurs. Ils me donnent du pain car un roi ne fait rien. Je ne suis pas ce fou qui n'a pas de demeure, qui se brûle la main sans crier ni pleurer. Les voyageurs ébahis continuèrent leur chemin. Ils étaient entourés des pétales de liesse. Et le fou questionné répondit en humour, voyez-vous au loin cet homme en prison? Moi je suis plus heureux, j'aime la liberté. Leur sublime promenade sur leur char mirifique ne cessèrent de croître. Ô vous, homme de fer, buvez-vous un vin doux qui vous rend si joyeux? Regardez ce fou qui ignore bien des choses. Ni le bien ni le mal ne se distingue chez lui. La nature est très juste envers moi, son fils. Il faut accepter la punition des dieux. Moi je suis plus chanceux que cet homme malade. La peur de la mort et la vie le fuit. Pour me faire pardonner, je préfère la prison. Et nos deux étrangers eurent des larmes brûlantes qui serpentaient sur leurs gros yeux de hibou. Le malade fier leur dit en éclat, n'ayez pas pitié de moi, j'ai la chance de survivre. Voyez-vous ce cadavre qui ne reviendra plus? La vie reste une chance, je demeure optimiste. Le savoir les minutes et je suis enivré. La maladie est éphémère et la mort éternelle. Et nos voyageurs, trempés de sagesse, vivèrent tous heureux jusqu'à leur joyeuse fin.